Helo Pawb a croeso i'r pedwerydd pennod o Teyrnas Y Teulu. Heddiw, dyn ni am cymryd jar fel hwn a addurno fo i edrych dim bach fel hein, ac ar ôl hynny, dyn ni am edrych i fewn i pwnc gwahanol. Iawn, i ffwrdd a ni. Wel, mae Pasg drosodd yn barod a mae bol fi llawn o siocled o'r penwythnos diwethaf. Ond, cofiwch, mae Iesu dal yn fyw ac mae dal yn dda i ni gallu dweud wrth ein ffrindiau bod Iesu yn fyw a bod ni gallu dathlu y ffaith yna. Mae pwnc heddiw yn pwnc fawr. Felly, am yr wythnos nesaf, dyn ni am edrych i fewn i'r pwnc yma. A'r pwnc yma ydy, pwy ydy Duw? Ond heddiw, dyn ni am edrych i fewn i sut gallwn ni ffeindio allan am Dduw. A mae yna ffyrdd wahanol i ni gallu ffeindio allan am Dduw. Dyn ni gallu ffeindio dim bach am Duw trwy edrych ar y pethau mae wedi creu. Hefyd, dyn ni gallu gweddio, achos mae'n gweddiau ni ffordd i ni gallu siarad
gyda Duw, ac os ni'n gofyn cwestiwn i Dduw yn ein gweddiau, dyn ni'n gallu'n gofyn i Dduw ymateb i'r cwestiynau yna yn ein gweddiau. Ond ffurf arall dyn ni'n gallu ffeindio allan am Duw a dod i nabod Duw yw trwy yr Beibl. Oherwydd bod Cristnogion yn credu bod y Beibl yw gair Duw, a bod Duw di dewis popeth oedd e eisiau rhoi i fewn i'r Beibl a gofyn pobl gwahanol i ysgrifennu'r pethau yna i fewn i'r Beibl i ni gallu dysgu amdan Duw. Dwi eisiau ddangos i chi sut mae'n gweithio, felly dwi am troi i fewn i'r Beibl i un o'r llyfrau o'r enw 1 Ioan. Mae'r Beibl wedi cael ei creu allan o 66 llyfrau gwahanol. A dwi am troi i un llyfr o'r enw 1 Ioan, dwi am mynd i pennod 4 o'r llyfr ac adnod 7 i 9. Ac mae'n dweud hwn. Ffrindiau annwyl, gadewch i ni garu'n gilydd am fod cariad yn dod oddi wrth Duw. Mae pawb sy'n caru fel hyn wedi enni'n blentyn i Dduw ac yn nabod Duw. A mae cariad ydy Duw. Dyma sut wnaeth Duw ddangos ei gariad ato ni. Anfonodd ei unig fab i'r byd mwyn i ni gael bywyd drwyddo. Felly, mae'r darn yma yn dweud i ni bod cariad yw Duw, bod Duw yn llawn cariad, ac oherwydd hynny, mae Duw yn caru pawb, ac mae'n caru ni gymaint bod e eisiau helpu ni a edrych ar ôl ni. Ac y ffordd gorau dyn ni gallu weld bod Duw yn caru ni gymaint ydy'r peth dyn ni wedi bod yn edrych a'r peth dyn ni wedi bod yn dathlu penwythnos diwethaf, y Pasg, bod Duw wedi anfon ei fab, ei unig fab Iesu i marw ar y groes drosom ni a achub ni trwy hynny. Ac mewn yr wythnosau nesaf, dyn ni am dysgu lot mwy amdan Duw. Ond, dyna digon am heddiw. Felly diolch pawb am wylio. Dwi'n gobeithio bod pawb yn cael hwyl yn addurno'r jars gwydr. A na i weld chi gyd dydd Gwener. Diolch yn fawr am wylio. Hwyl fawr. Ta-ra.